Bismillahirrahmanirrahim. Meyrimli jana boorker Allah Taala'nın isminden başlap urmаттуу mekендештерим, bir tuğandarım barыңarga Allah Taala'nın tınçlыгын, rahmatın, berekesini kalıp salamdaşam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Taqdiribizga ol күндер жараткан Allah Taala maqtoolor, пайгамбарга дуа саламдардан кийин улуу жараткан Allah Taala hadisi кудсиде мындай дейт. Аналлах ла илаха илля ана иза ути'ту радит wa иза радиту барак wa barakatu laysa lahul muntaha. Силерди жараткан, сыйынууга татыктуу болгон зат жалгыз менмин. Эгер мага баш ийсеңер дейт Аллах, разы болом, разы болсом береке берем, берекемдин чеги жок дейт. Аналлаху ла илаха илля ана иза усит гадиб. Силерди жараткан жападан жалгыз Аллах менмин дейт Аллах. Эгер күнөө кылсаңар газаптанам. Wa iza ghadib la'ant. Газаптансам наалат айтам. Wa la'natu tasil ila sabi' min al-walad. Менин наалатым 7-ci перзентиңерге чейин жетет дейт. Урматтуу мусулман бир туугандарым, Аллах Тааланы разы кылуу, Алладан разы болуу эң жогорку нерсе. Бактылуулук бир сезим бир келет. Үйлөнгөн күнүңүз, тоюңуз болгон күнү, мондай майрам күнү бир сезим келет, кайра кетет. Бирок разылык деген нерсе, Алладан разы болуу, Алланы разы кылуу эң жогорку нерсе. Жараткан Аллах Таала пайгамбары саллаллаху алейхи ва салламга "Ва ла сауфа ю'тика раббука фатарда". Мухаммад, келечекте Раббың сага ушундай нерселерди берет, сен разы болосуң деди. Фатасат, бактылуу болосуң деген жок. Разылык, Алланын бергенине разы болуу, жашообузга разы болуу, Алланы разы кылуу эң жогорку нерсе. Бирок Аллах Тааланы кандай разы кылабыз? Урматтуу мусулман бир тууганым, алымдарга тиешеси жок. Могу жерде жамаатта тургандарга суроо. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам булиял ислам ала хамс. İslam dini 5 nerse menен турат дейт. İslamдын 5 негизи ашхаду ан ла илаха иллаллах ва анна Мухаммад расулуллах, келиме келтирип иманга келүү. Икамы сала, намаз окуу, итай закат, зекет берүү. Ва саум рамадан, рамазан айында ороза кармаш, андан кийин ва хаджил байт, ажга баруу. Бирок ошол 4 фарздын бирөөсү эң улуусу намаз болгон. Ас-салату имадид-дин, намаз диндин түркүбү. Фаман акамаха факад акамад-дин. Kim namazdı turguzsa dinin turguzuptur. Ve men tereke salata, kim namazdı taşlasa fakat hedemed din, dinini talqalap buzuptur deydi. Namaz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kaysi enevizin üyünde Madina'da, Mekke'de kaysi ömür yoldaşı menen oturganda namaz kaysi yerde farz bolgon. Orozo, zeket, hac Madina'da farz bolgon. Bирок namaz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in kaysi üyünde farz bolgon. Урматтуу мусулман бир тууганым, эч бир үйдө фарз болгон эмес. Жогоруда айтылган фарздар зекет, саум, орозо, хаж жерде фарз болсо, намаз 7-ci асманда фарз болгон. Эгер бактылуу болом десеңиз, валлахи Аллахка касам ичем, Аллах менен болгон байланышыңыз үзүлсө, сизде бактылуулук болбойт үйдө. Көп маселеде айтып келем, көтөргөн телефонуңар карыда да, жашта да, эркекте да, аялда да баарыңарда бар. Көтөргөн телефонуңардын үстү жалтырап, үйүңөрдө Кураныңар чаң басып жатса, силер Аллах менен эмес, махлук менен көбүрөөк байланасыңар. Аллага муктаж эмес экенсиңер, махлукка муктаж экенсиңер. Сахабаларды көргөн табиин айтат, Пайгамбар алейхиссалам үммөтүнө мен таң калдым дейт. Неге таң каласыз десе, жаңа жекелермен отырғанда bir жақсы сөз айтты. Кейбір ушундай данышман аксакалдар bir жерге барганда балыштарга bir нерсени коюп жатат экен. Мен айтайын деген маселе, үммөткө таң калдым деген Пайгамбар алейхиссалам үммөтү бүгүн намаз окуган жай намаздары, кыямда турган жай намаздары тытылып эскирбестен баш коюп уктаган балыштары эскирип кетти дейт. Баш коюп же көчүгүн коюп отурган биздин Bakkenlikler köpçük de koydu. Töşekleri tutulup gitti deydi. Biz oturat ekенбиз, biz baş koyup jatat ekенбиз, ibadat az kılıp kaldık. Ata İbni Rabah degen sahaba. Urmattуу musulman bir tuğan Ata İbni Rabah tündü hazır Şam kıptandı kançıda okup atasızlar? 8 bolup bolbostan okup atasızlar. Bağımdatты 7 gece okup atasızlar. 12 saat uyku misali.
Ошо түндү 3-кө бөлөт экен Ата ибн Рабах. Биринчи бөлүгүн 4 саат өзү уктабастан ибадат кылат экен дагы. Кийинки бөлүккө аялын тургузуп, аялым эми сен оку дейт экен. 4 саат аялы ибадат кылат экен. Аялы жатар кезинде энесин тургузат экен. Эмне үчүн? Периштелер биз жогоруда караган сыяктуу кайсы үйдө тахажжуд ибадат болсо, ал үйдөн нур чыгып турат экен. Периштелер караганда биздин үйдөн иман нуру өчпөсүн, таң аткыча ибадат кылайык дейт экен. Bir gün enesi kaza olup kalgandan keyin ömür yoldaşı aytat, emi deyt, түндү 2-ге bölөбүз deyt. Жарым бөлүгүн өзү, жарым бөлүгүн аялы окуйт экен. Аялы каза olup kalgandan keyin Ата ибн Рабах аялы каза болгондон кийин урматтуу мусулман бир тууганым 20 жыл тахажжудун таштабаптыр. 20 жыл үйүндөн нур өчпөсүн деп. Намаз, урматтуу мусулман бир тууганым. Ас-салат. Salat деген söz bende menen Allah'ın arasında baylanış. Hurmatlı Müslüman bir tuğan. Mirajda, Peygamber mirajga çıkıp asman, 7. asmanda namaz farz bolgon bolsa, siz de başınızga tüyüşük gelgen kezde. Başka mirajga çıkam deseniz namazga turun. Deneniz bul meçitte bolgon menen Abdurrahim Ata meçiddes, birok ruhunuz menen elliğin en jogorga kötörülös. Hurmatlı Müslüman bir tuğanım. Kelingizler, namazınızga beken bolol. Mo jerde turgan men temkurlarım, dostlarım, bir tuğandarım. Men silerdi kara saragan düşman katar emes, silerdi jakşı görgön, silerge küygen katar bir nesini aytayım. Hazreti Ali aytıptır, "El-uqala arba'atun", akıldılar 4 deptir. Bugün biz oturganda sayasat talkulasak, bugün erte şayloo dağınımını şuvaganda, elderde bolbogan bir sayasat, je bolbosam ekonomika süydü, ar birimiz akıldığız, birimizden biri ötöbüz. Talaşkanda. Birok akıldılar 4 eken. Oşo 4 sen koşulasın mı? Cevap özünden izle. Birinci akıldı adam. وَمَنْ أَرْضَى خَالِقَهُ قَبْلًا يَلْقَاهُ Jaratkan Allah Teala'ga jolukbastan murda, Allah'ın aslına barbastan murda, Allah'ını razı kılgan adam en akıllı adam eken. Emi suran, sizden Allah razı mı? Allah için, Allah'ın razılığı için emni amalınız var. Ayarınızda razı kılış için altına verdiniz, kümüşe verdiniz. Balanızda razı kılış için maşina verdiniz, uy salı verdiniz. Bardıq nersen razı kılıp hareket kılabız. Birok Allah Teala sizden razı mı, razı emes mi? 60 yıl, 70 yıl ömür verdi. Özünüzge suroo berin de surooga жооп bizden. Birinci akıldı adam. İkinci akıldı adam, وَمَنْ تَرَكَ الدُّنْيَا قَبْلًا يَتُرُكَ Dünyanı taştabastan burada, dünyanı taştay bilgen. Dünyanı taşlarken taştap koy, malını karabay koy degen söz emes. Oşo malыңыздан bana meçitlerden жылуулугуна же башкасына meçitke kömür alууга bir ahiret için bir nese bere alasызбы? Dünya sizni taştabastan burada, dünyаны taştap, ahiret için bir nese kıla alasızбы? Zeketini beresizбы? 40 koyunuzdan bir koy çıkarıp. 30 uyuңuzdan bir yaşar torpoğunuzu zeketini beresizбы? Üçüncü akıldı adam. Üçüncü akıldı adam. وَمَنْ بَنَا قَبْرَهُ قَبْلِ أَنْ يَدْخُلَهُ Kabırga kirvesten murda kabırın kozdop koygun. Kabırını bina kılıp koygun. Kandık kozdoysuz? Balanız kabırga men de baram, siz de barasız. Kabır barımız barabız. Hurmatlı Müslüman bir toğu. Birok kabırınızdı balanız sizge aslınızga töşek salıp koya albayık. Sotka berip koya albayık. Jarıtıp koya albayık. Kabırınızga barbastan burada kabır üçün jetimnin başını sıladınız mı? Cesirge jardan kolunuzu uzattınız mı? Kabır üçün emne malınız var. 4. akıldı adam. Moğol köyüne tiyešeli ömür. Balkim zeket bere albaysın. Balkim erteң meşke kömür alıp bere albaysın. Bir medresege jardan bere albaysın. Jolongday albaysın. Köprü sal albaysın. Birok moğol nerseni kılsaң bolot. 4. en negizgi akıldı adam. وَمَنْ صَلَّى قَبْلَ أَنْ يُصَلَّ عَلَيْهِ Ağa canaza okulbastan murda namaz okugan adam. Bugün denengde canın var eken, akılın ordunda eken, imamdın артына kelip bul meçitte Allahu Akbar dep kolundu kuşurup, kol baylap namaz okuvasan, ertevi keçpi seni tavutqa salıp imamdın aldına alıp kelet. Al kezde keç bolot. Hurmatlı Müslüman bir tuğan, akıldı bolsok, uşu nersege amal kılады. Jaratkan Allah Tebaraka ve Teala uşul meçitti salgan, salım koşkon her bir insanlarga. Biri koyu menen, biri sözü menen, biri başkası menen, biri traktörü menen, her türlü jardan bergen insanlardan kılgan hayır ihsanlarını kabul kılsın. Negizgi çurkagan
Сүйін, элинди сүйүнтөм деп атаң жакшы ат койгон экен. Ошо айылыңды сүйүнтүп ушундай жакшынакай кооз мечит салып берип атасың. Ошо сүйүнгө ат койгон, сүйүндү тарбия кылаган Абдрахим атанын мүрзөсү Кенен Нурду жаткан жери бейиштин бакчалардан бир бакча болсун. Бирок силер эми сүйүндү сүйүнтүп, мечитти толтуруп дайым ушул жерге келип, рүкүү кылып, сажда кылып, ибадат кылгыла. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.